Tá fáilte romhaibh go léir atá bailithe anseo linn in Ard-Eaglais Naomh Fionnbarra. Tá fáilte roimh ár gcairde atá ag féachaint ar an idirlíon. Tá fáilte ar leith roimh muintir an Oireachtais a bheidh ag féachaint isteach ar an 30ú lá den mhí seo. Comhghairdeas le gach duine atá ag glacadh páirt in imeachtaí an Oireachtais. Go n-éirí leo. Táimid anseo in Ard-Eaglais Naomh Fionnbarra i gCorcaigh, áit a bhfuil ómós tabhartha le Dia ón 6ú aois. Táimid láithreach sa foirgneamh álainn seo a ardaíodh sa naoú aois déag. Táimid anseo chun an Chomaoineach Naofa a cheiliúradh do ghlóir Dé. Do na daoine atá anseo, tá leabhar ag gach duine agus tosnaímid ar leathanach 2. Leanaimis le Órtha na Glaine ar leathanach 2 agus gach duine ag rá liom. A Dhia Uilechumhachtaigh, a bhfuil gach croí ar oscailt romhat, a bhfuil eolas agat ar gach mian, agus nach bhfuil aon rún i bhfolach ort. Glan smaointe ár gcroí le hanáil do Naomhsprid, ionas go mbeidh grá iomlán gan easpa againn ort agus go dtabharfaimid a dhíol onóra do d'ainm naofa, trí Chríost ár dTiarna. Amen. Éist leis na briathra seo a dúirt ár Slánaitheoir Íosa Críost linn lena bhéal féin. Gráfaidh tú do Thiarna Dia le do chroí uile agus le d'anam uile agus le d'inchinn uile. Sin í an chéad mhóraithne. Agus tá an dara móraithne ag cur léi, Gráfaidh tú do chomharsa mar thú féin. Tá a bhfuil sa dlí agus na fáithe uile ag brath ar an dá aithne seo. A Thiarna, déan trócaire orainn agus scríobh na dlíthe seo agat ar chlár ár gcroí. Bhí grá Dé don domhan chomh mór sin gur thug sé uaidh a aon-mhac Íosa Críost lenár sábháil ónár bpeacaí, le bheith ag idirghuí ar ár son ar neamh agus lenár dtabhairt chun na beatha síoraí. Déanaimis mar sin faoistin bheatha le Dia go haithríoch creideamhach, agus rún daingean in ár gcroí aitheanta Dé a chur i ngníomh, agus grá agus síocháin a chleachtadh le gach uile duine. A Dhia Uilechumhachtaigh, a Athair na bhFlaitheas, admhaímid go bhfuil peaca déanta againn le smaoineamh agus le briathar, le gníomh agus le faillí. Tá fíorbhrón orainn agus aireachas umhalchroí. As ucht do Mhic Íosa Críost, déan trócaire orainn, agus tabhair maithiúnas dúinn agus athnuachan anama lenár mbeatha a leasú chun go méadaítear glóir d'ainm. Áiméan. Go ndéana Dia Uilechumhachtaigh trócaireach oraibh, ós é a thugann maithiúnas do lucht an fhíor-aithreachais. Go dtuga sé maithiúnas daoibh agus go saora sé sibh ó bhur bpeacaí. Go ndaingní sé agus go ndearbhaí sé gach dea-shuáilce ionaibh, agus go mbuanaí sé an bheatha shíoraí ionaibh, trí Íosa Críost ár dTiarna. Amen. Glóir do Dhia sna harda agus síocháin do phobal Dé ar chlár an talaimh. A Thiarna Dia, a Rí na bhFlaitheas, a Dhia Uilechumhachtaigh agus a Athair, tugaimid adhradh agus altú duit, agus molaimid thú as ucht do mhórghlóire. A Thiarna Íosa Críost, a Aonmhac an Athar, a Thiarna Dia, a Uain Dé. Tusa a thógann peacaí an domhain, déan trócaire orainn. Tá tú i do shuí ar dheis an Athar, glac lenár nguí. Óir is tusa amháin an Duine Naofa, is tusa amháin an Tiarna, is tusa amháin an tArd-Dia, a Íosa Críost, mar aon leis an Spiorad Naomh, i nglóir Dé an tAthair. Amen. Ortha an lae. A Dhia uilechumhachtaigh shíormharthanaigh, méadaigh ionainn do thíolacadh creidimh, go rithe muid i mbealach d'aitheanta, ag tréigean a bhfuil inár ndiaidh, go mbaine muid coróin d'áthais shíoraí, trí Íosa Críost ár dTiarna. Amen. Suígí anois i gcomhair an chéad léacht. Ceist agam mar sin, an bhfuil Dia tar éis a phobal féin a shéanadh? Níl ar chor ar bith. Nach Iosraelach mé féin de shliocht Abrahám agus de threibh Bhiniamin? Níor shéan Dia an pobal a bhí aitheanta aige ó thús mar a phobal féin. An é nach eol daoibh cad é a deir an Scrioptúr sa trácht úd ag Elías agus clann Iosrael á gcásamh aige le Dia? Ceist eile agam, an é tuisle a dtreascartha a baineadh as na Giúdaigh? Ní hea ar chor ar bith, ach ba chúis slánaithe do na Gintlithe a gcoir, ar shlí go mbeadh cúis éada ag na Giúdaigh leo. Má ba rath ar an domhan a gcoir, agus má ba rath ar na Gintlithe a meath, nach mó go mór an rath a bheidh ann nuair a thiocfaidh a líon iomlán isteach. Le heagla go mbeadh rómheas agaibh ar bhur gcuid gaoise féin, ní áil liom gan fios na rúndiamhaire seo a bheith agaibh, a bhráithre. Tá cruas croí tagtha ar chuid d'Iosrael nó go mbeidh iomlán na nGintlithe tagtha isteach. Agus mar sin slánófar Iosrael ar fad de réir mar atá scríofa, Tiocfaidh an Fuascailteoir as Síón, ruaigfidh sé an éagráifeacht as Iacób. Agus seo é an conradh a dhéanfaidh mé leo nuair a thógfaidh mé a bpeacaí chun siúil. Maidir leis an dea-scéal, is naimhde iad do Dhia, rud a théann chun sochair daoibhse, ach maidir leis an togha, is ionúin leis iad mar gheall ar na patrarcaí, mar ní cúis aiféala choíche do Dhia a thíolacthaí ná an rogha a bhíonn déanta aige. Sin é briathar Dé. Salm 94, véarsaí 14 go dtí 19. Óir ní thréigfidh an Tiarna a phobal, ní thabharfaidh sé droim láimhe lena oidhreacht, nó go mbéarfar breithiúnas de réir an chirt, agus go leanfaidh lucht an chroí dhírigh go léir é. Cé sheasfaidh liom in aghaidh na n-ainbheartach do mo chosaint ar lucht déanta an oilc? Murach an Tiarna a theacht i gcabhair orm, ní fada go mbeadh m'anam ag leathnú i log an chiúnais. Nuair a shílim go bhfuil mo chosa ag imeacht uaim. Is é do bhuanghrá, a Thiarna, a choinníonn i mo sheasamh mé. Nuair is líonmhar iad buarthaí mo chroí, cuireann do dhóláis aoibhneas ar m'anam. Seasaigí le bhur dtoil. Éistigí le Soiscéal ár Slánaitheoir Críost de réir Lúcás i gcaibidil 14, ag tosnú ag véarsa 1 agus véarsa 7 go dtí 11. Glóir duit, a Thiarna Íosa Críost. Nuair a chuaigh Íosa ag caitheamh a choda lá Sabóide i dteach duine de chinn urra na bhFairisíneach, iad seo a bhí ann, bhí siad ag faire go géar air. Dúirt sé parabal leo siúd a fuair an cuireadh ar a shonrú dó mar a thógaidís na chéad áiteanna. Dúirt sé leo, Nuair a thabharfaidh duine éigin cuireadh chun bainis duit, ná téigh i do luí sa chéad áit, le heagla go mbeidh cuireadh ag duine eile uaidh ba mhó le rá ná thú. Agus go dtiocfaidh an té a thug an cuireadh duit féin agus dó sin á rá leat, Tabhair áit dó seo. Agus go gcaithfeá ansin agus ceann faoi ort an áit is ísle a ghabháil. Ach nuair a gheobhaidh tú cuireadh, tar agus luigh fút san áit is ísle, sa chaoi nuair a thiocfaidh an té a thug an cuireadh duit go ndéarfaidh sé leat, A chara, gabh níos faide suas. Ansin beidh onóir ann duit i láthair chách a bhíonn ag bord leat. Óir gach aon duine a ardaíonn é féin ísleofar é, agus an té a íslíonn é féin ardófar é. Seo é soiscéal an Tiarna. Tiarna Íosa Críost. Tá an soiscéal sin ana ana tá sé ag beagnach gach duine a chuala an soiscéal ar chor ar bith. An soiscéal a dúirt Íosa linn, scéilín beag chun pointe a dhéanamh agus an pointe ag an deireadh. Óir gach aon duine a ardaíonn é féin, ísleofar é, agus an té a íslíonn é féin, ardófar é. Ach mar is gnáthach ag Dia, ní tosnaíonn sé leis an abairt sin ach tosnaíonn sé le scéal, parable. Is mór na scéalta a d'inis Íosa Críost linn. Agus d'inis sé an scéal do na daoine nuair a bhí sé ag féachaint ar na rudaí a bhí siad ag déanamh. Bhí siad go léir ag brú le chéile chun an chéad áit a fháil ag an féasta. Ach dúirt Íosa, Ná déan é sin. Ná bí ag brú chun tosaigh, ach tóg an suíochán íseal, agus ansin beidh an, beidh maor an féasta ag glaoch ort má tá tú chun an chéad suíomh a fháil. Is mó na scéalta a d'inis Íosa faoi Íosa faoi féastaí agus is minic a chuaigh sé go féasta lena chairde agus le gach duine. Agus an rud atá sa soiscéal go minic is gur chuaigh sé go dtí gach saghas féasta, féasta leis na Fairisíní, féasta le duine you know a bhí mar nach raibh rómhaith agus bhí gach duine ag féachaint anuas air ach chuaigh sí, chuaigh Dia chun an féasta sin aige agus bhí siad ag rá cén fáth, cén fáth, cén fáth ach an rud is mó ag Íosa go bhfuil fáilte roimh gach duine. Tá fáilte roimh gach duine ag an féasta ach ná bí ag brú chun an chéad áit mar tá áit do gach duine. Sin é Soiscéal Chríost de réir an léamh inniu. Agus anois beidh Tony ag imirt ag rá na paidreacha dúinn. Guímis le chéile. A Thiarna Dia, a Athair na bhFlaitheas, gheall tú ó bhéal do Mhic Íosa Críost go n-éisteofá le hurnaithe lucht an chreidimh. A Thiarna do phobal, Lord of your people, neartaigh d'eaglais ar fud an domhain, déan saol an eaglais a athnuachan, beannaigh ár n-easpag Pól agus ceannairí eaglaise ar fud na tíre. Guímid ar son gach duine a ordaíodh an mhí seo caite, san áireamh an bheirt a ordaíodh mar dhéagánaigh sa deoise seo, Richard Dring agus Caroline Pound, agus Pat Culleton a ordaíodh ina shagart. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna na cruinne, Lord of Creation. Guímid ag an am seo ar son gach duine a bhfuil baint acu le Oireachtas na Samhna. Go maire a gcuid oibre i dtaobh ceoil, damhsa agus gach réimse eile a bhfuil baint aige lenár gcultúr. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna, ag an am céad comóradh seo 2011 inár stair, guímid ar son na daoine a bhfuil ag iarraidh ceachtanna a fhoghlaim ónár stair agus caidreamh Críostaí a spreagadh ó thuaidh agus ó theas agus idir an stát seo agus an Ríocht Aontaithe. Agus beannaigh ár n-uachtarán Mícheál agus iad siúd uile atá i gceannas. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna ár gcaidreamh, Lord of our relationships. Neartaigh agus tabhair sólás do na pobail ina bhfuilimid ag maireachtáil agus ag obair. Cuidigh linn grá a bheith againn dár gcomharsana mar atá grá againn dúinn féin. Cuimhnímid ar an chomhairle ón bhfáidh Míoca, an ceart a dhéanamh, buanghrá a chothú, agus siúl go humhal i bhfochair do Dhé. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna gach leighis, Lord of all healing. Tabhair faoiseamh dóibh sin atá tinn nó ag fulaingt. Agus gabhaimid buíochas dos na daoine sna seirbhísí leighis a bhí chomh dílis i lár na Covid an bhliain seo agus an bhliain atá tharainn. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. A Thiarna, molaimid thú ar son do naomh atá tar éis a lúcháir shíoraí a bhaint amach. Go dtaga muidne fosta chun lánpháirteach in iomláine do ríochta. Agus anois tógaimid nóiméad sos dár bpaidreacha féin. Agus guímis le chéile. A Athair na trócaire, glac leis na hachainíocha seo uainn as ucht do Mhic, ár Slánaitheoir Íosa Críost. Amen. Seasaigí anois. Sé Chríost ár síocháin. D'athaontaigh sé sinn le Dia in aon chorp amháin tríd an chros. Coinnímid le chéile ina ainm agus táimid rannpháirteach le chéile ina shíocháin. Go raibh síocháin an Tiarna libh i gcónaí. Agus anois is féidir libh. Comhartha na Síochána a chur do gach duine atá anseo agus agus ansin suígí. Bí i láthair, bí i láthair anseo, a Thiarna Íosa Críost, ár nArdsagart aiséirithe. Taispeáin thú féin i mbriseadh an aráin. Áiméan. Tá íobairt déanta do Chríost, ár nUan Chásca, ar ár son. Bímis mar sin ag comóradh na féile. Leanaimis anois ar leathanach 20. Tá an Tiarna anseo. Tógaigí bhur gcroí. Tugaimis buíochas dár dTiarna Dia. Athair shíorbheo na gcumhachtaí, i ngach am agus i ngach áit, is ceart agus is cóir moladh agus buíochas a thabhairt duit. Agus mar sin le pobal Dé uile agus mar aon le haingil agus ardaingil, agus le muintir neimhe uile, fógraímid d'ainm mórghlórmhar do do shíormholadh agus a rá. Is naofa, naofa, naofa thú a Thiarna, a Dhia na gcumhachtaí, líontar neamh agus an talamh le do ghlóir. Hósanna sna hArda, is beannaithe an té a thagann i d'ainm an Tiarna, Hósanna sna hArda. Is beannaithe thú a Athair, a chruthaitheoir agus a chothaitheoir na cruinne. Rinne tú an duine i d'íomhá féin, mar fhear agus mar bhean a chruthaigh tú sinn. Fiú nuair a chiontaigh muid uait, thug tú aire dúinn i gcónaí, agus de do ghrá agus de do thrócaire d'fhuascail tú sinn ó dhaoirse an pheaca. Ag tabhairt uait d'aonmhac Íosa Críost le nádúr daonna a ghlacadh agus le bás a fhulaingt ar an chros dár gceannach. Ba ansin a rinne sé an t-aon íobairt iomlán gan easpa ar son pheacaí an domhain uile, agus ordaíonn sé dúinn ina shoiscéal naofa leanúint den ní a chuir sé ar bun, mar atá, buanchuimhne a bháis róluachmhair nó go dtaga sé chugainn arís. Oíche a bhraite, ghlac sé arán, agus nuair a thug sé buíochas duit, bhris sé an t-arán agus thug dá dheisceabail é á rá, Glacaigí, ithigí. Is é seo mo chorp atá á thabhairt ar bhur son. Déanaigí é seo mar chuimhne ormsa. Mar an gcéanna, i ndiaidh an tsuipéir, ghlac sé an chailís, Agus nuair a thug sé buíochas duit, thug sé dóibh é, á rá, Ólaigí uile í seo, óir is í seo m'fhuil, fuil an chonartha nua, atá á doirteadh ar bhur son agus ar son na sluaite chun maithiúnas na bpeacaí. Déanaigí é seo dá mhinicí a ólann sibh é mar chuimhne ormsa. Dá bhrí sin, a Athair, leis an arán leis an chailís seo, déanaimid mar a d'ordaigh do Mhac Íosa Críost dúinn. Tugaimid a pháis agus a bhás chun cuimhne, ceiliúraimid a aiséirí agus a dheisghabháil, agus tá súil againn le teacht a ríochta. Glac trídsean ár n-Ardsagart Mór le híobairt seo an mholta agus an bhuíochais uainn, agus nuair a bhlaisimid na naomhthíolacthaí seo, deonaigh trí chumhachtaí Sprid na beatha ár n-aontú le chéile i do naomh-Eaglais, agus ár ndéanamh rannpháirteach i gcorp agus i bhfuil do Mhic, ionas go gcónaímid ann agus go gcónaí sé ionainn. Trídsean, Íosa Críost ár dTiarna, óir is tríd agus leis agus ann, in aontacht an Sprid Naoimh, a thugtar gach onóir agus glóir duitse, a Athair uilechumhachtaigh, trí shaol na saol. Áiméan. Ár nAthair atá ar neamh, go naofar t'ainm, go dtaga do ríocht, go ndéantar do thoil ar an dtalamh mar a nítear ar neamh. Ár n-arán laethúil, tabhair dúinn inniu, agus maith dúinn ár bhfiacha, mar mhaithimid ár bhféichiúna féin, is ná lig sinn i gcathú, ach saor sinn ó olc. Óir is leatsa an ríocht agus an chumhacht agus an ghlóir trí shaol na saol. Áiméan. An t-arán seo a bhrisimid, is cuid agus is comhroinn i gcorp Chríost é. Dá mhéad sin is aon chorp sinn, atá rannpháirteach san aon arán. Sé Íosa Críost, Uan Dé, a thóg peacaí an domhain. Is méanar dóibh siúd a fuair cuireadh chun séire an Uain. A Thiarna, ní fiú mé go dtiocfá mo dhíon, ach abairse an focal agus leigheasfar m'anam. Abraimis le chéile. A Dhia uilechumhachtaigh, gabhaimid buíochas leat as ár mbeathú le bia spioradálta chorp agus fhuil do Mhic Íosa Críost. Trídsean toirbhrímid duit sinn féin, idir chorp agus anam mar bheo-íobairt. Cuir amach anois sinn agus cumhacht do Spioraid ionainn go mairimid agus go ndéanaimid ár gcuid oibre ar mhodh a mhéadóidh do mholadh agus do ghlóirse. Amen. Roimh an scaipeadh, focal a rá chun buíochas a ghabháil le gach duine a bheith anseo agus gach duine atá ag féachaint orainn agus do na daoine a ghlac páirt san sa seirbhís seo. Tá mé an-bhuíoch díobh go léir as an gcabhair a thug sibh dúinn agus as cabhair an tUrramach Ted agus an Déan sinn a bheith anseo chun an rud seo a dhéanamh. Anois, seasaigí i gcomhair an beannacht. Go raibh síocháin Dé sin nach bhfuil tuiscint uirthi ag seasamh garda ar bhur gcroí agus ar smaointe bhur n-intinne, á gcoinneáil daingean in aithne agus i ngrá ar Dhia agus ar a Mhac Íosa Críost ár dTiarna. Agus go raibh beannacht Dé uilechumhachtaigh, an tAthair, an Mac agus an Spiorad Naomh, oraibh is i bhur measc i gcónaí. Amen. Imígí faoi shíocháin chun grá agus seirbhís a thabhairt don Tiarna. In ainm Chríost. Amen.